Voikhat cu Viber in ca van kan kuat ciammam le ka lung ah ka ton khawh ning cu zeidang kong si loin vulei cung capo seihthiam zuamnak kong kha van kan kuat. An i zuam le donghnak ah minung pariat an tang le pastor pakhat tang ve. Atu kan nan saih dingmi cu vampang kan khammi kan van lak la le zei um ti kan in chim cia hna lai lo. A ummi paoh a mitthli tlakter khomi, a nihter khomi, a thinpanter khomi paohpaoh pakhatnak nan hmu lai ti si le a ngah tuk ah cu thamtham cu vawlei cung ah fawi cemmi pei si cu nichiar kan tuahmi ti si le vampang cam van on ciammam le cawpi khabe sau takmi pi rak dir ko. Thing zat len zongah ngah ti lo, tomuai len zongah ngah ti lo. Minung pasarih khan lungdong tuk cang. Pastor pa te cu thluak ṭha che thlarau nih umpi mi kan si tikah mu. Caan kan tlaih lo zong thlarau te nih khan a kan zulh dawi peng tikah khin mu. Mah caan pastor nan kan nehsawh lomi cu nan fim tuk ko ti lengmang. Pastor pa nih thluak e van tuak e van theihmi cu hi cawpi hi nihter khawh, ṭahter khawh, thinphanter khawh a sinak ding a lam cu holh a thei rim la tiah a zumh. A holh khawh lo maw holh thei hrim la ti le a orhlei hnakhaw te bak ahcun biathli te va chimh le cawpi nih na hmu bal maw ti bak na khabe ai tui de. Ani hai na khabe ti bak na caw nih hmu i ani a chuah khawh tuk ning he a ke le hnakhaw va kal le bia va chim ṭhan le ṭap ciammam le a mitthli kha barṭin in donh le ṭin khat ṭin khat bak a tla mitthli tam ning he chun ah ti ma tam tuk rak din hnga zei dek a donghnak ah cun orleng ha khawn va chim ṭhan ciammam le a zaam ciammam le mipi ṭhumi vialte kha lamh dih hna. An khuaruahhar tuk. A voikhatnak kha zei bia nan chim le na nihter an ti le vawlei cungah hin aw Pathian rian ṭuantu pawl lawng hi mifel kan si tiah ka va chimh le a ti chuak tuk ti. Pastor thimmi, nupa thimmi, Khrihfa upa thimmi lawnglawng hi mifel kan si cang tiah ka va chimh le a ni chuak tuk. Caw man hin lung rak fiang tuk rua. Sailo nu le siama sung hnem kha CEBC biakinn hmai ah a thli tein tlangval kong ceih nan hmang kho ai ral ding u. Kan hnulei aho kong dah an ceih hnga kan ti Australia rami sia siang nawl rak kan dir piak ta. Van i her ta. Amah lawng TABC um lio ah rawl ka ei la ti le bu rak i chum bal lo. A philh peng. Zeitin hla cu caw cu a ngaih na chiatter kon ne an ti le a ke lei hnakhawi na chimmi kha zei bia na va chim ti le mipi nih an kan thim le rak kan hruai ti an ti le an kan thim thaizing kan kong chia lawng te an kan zeih peng tiah ka va chimh le caw nih celh lo ti. Kanmah caw run hmanh ah cutin kan um ṭung lo ti. Van beng ta rih ko seh. Zeitin hla cu cu caw cu zam lak cun na tuah ne. A zeitin hla cu na thin na phanter ti. Kan ceh sasai ti lo le hruaitu le pastor ṭuan zong he kan ngamh sasai ti lo le caw nih nan kan chan hau cang ka va ti le. Beng u, beng u. Laimi cu kan thih hnu kan thlan cung lawng ah nai dawmi kan si ti Sialawm Cung Nung nih a rak chimh. New York i pastor pawl tinṭan kan tuah lio ah khan Mirang nu nih a kan cawnpiak le a thiam tuk keimah kha zan le cawnpiak ding ka si. Sia Rawlim Van Bik nih he an inn tlun har khawh ning cu samthi i phurh lo cun tlun awk ṭha lomi si nih he mah tin samthi i tlun i phurh peng hau. Veng ta ko rih si. Tangka ai khon khawh cemnak cu ni cu ung si caw bal lo. A ka timi cu Chan Thawng Mirang nu thiam tuk la aw. Zanlei sang na thiam lo tuk ahcun ka mual pho la hi a ka ti. Zeitluk ka thiam lo hmanh ah lawm cung lung lumeh nak cun ṭha deuh ko la ka ti. Sia lawm nih timi cu kan i daw kan i daw tiah kan ka cu kan i ti natein hmuh lei lawng te kan duh le kan nu le kan pa hmanh he kan daw hna lo le An tar hnu an hmur van car an paw khah hnu tu khin maltu va kan cawk piak hna. Pawngmuk kan cawk piak hna le ka pa van i hnek ko kan ti hna. An van thi ciammam le Hakha khuachung i ka den a pir cemmi khi kan va cawk piak hna le an kan denh piak hna le thlan chung kan va vulei hmanh lam manh lo cu ti cun kan phum hna ti. Cucaah cun kan hawipa cu ti thlan cung belte ah cun ruak cungah cun kan i dawtnak kong le kan i upatnak kong kan chim tuk hna. Kan pale an nun chungah kan i lawm kan upat hna ti kan chim hna lo. Cucaah kan hawipa cu nang na thlan cungah zeidah chim hna seh ti na duh bik tiah kan ti. A chungkhar lakah mah hi duh nung bik mi si le a kan liam tak tiah na duh maw ti duh hlah. Na pastor pa nih hin cu vancung khua kai ko la ti te na duh maw duh hlah. Pathian nawl si ko cang thih hnu ahcun cu na duh ma kha na duh maw ti lengmang le duh hlah ti vir le sia na duhmi te ham ne ti le eh a cawl ṭhan ti lawng ka duh ti. Ka veng rih ko seh.